katawan tanwag yang kaya kasiling bagu kasiling betad na kailangan tanwaya. Betad ilabaw sa mga tao, aramig pupakarani ko kalukas o din aramig miyalukas na silin susuramig ko kandarwa ka. Tabiya, kanaubak na yan itiruwa ka at nasusugatan na kanon, di kan sa kanong katawan. Kapakaya sa katanwa matiting mo sana sa kamusipin na kadarwa karaktan. Ino tanwaya paguluya, kapapakata naman tanwa mga ginawa tanong. Na umani isa rin kitano na kilala niyan ang ginawa niyan, katawan niyan o anto na masusubok yan na kadustaan. Kapakaya susabaad na ay masusubok yan na kapmarites, kachismosa. Amyaw sa itano kumyaw na so kapapakabinasan yan na busukin sa parno. O di na kandirmat, kapakasig, kapangimpuruan. Ayad na tangkap yan sa ginawa niyan na mapuro ipangkatan adiso sa lakor kanyan. Udi na di mapiyah akipapantag niyan kidarudupa yan. Si ko mga watayan, si ko mga luksyan, si ki panugangan yan, si ko siringan yan, si ko salakaw di salakaw. Udi na susalakaw san akadustaan kapakatipo kapriba. Labu-labu din rakitan o wallah akaawatatan o kumaginawatan o sang kanan ang mga akadustaan. Gay sabab, ang makikinanglan tano ang kaya kasiring bago kasiring betad. Sebab sa palayatan o din adin yan kapakatataruto. Nasukaba sa ulo mga lukostano, asalim bago salim batad ka, kaan maalin sututulan ka. Nabatano pa karilipati sukataru wallahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta mataan asu Allah na dinyan pagalinin subetad o pagtaw taman sa diiran alinin subetad mga ginawairan na anto na ikasalim betad na katubot kambelingan po Allah subhanahu wa ta'ala na dipikiraw tao ibakagya beradosa sa kanyan na di sa kanyan dinigalimu Allah kaya tatarun Allah sa hadithul qudsi na ana inda dhanni abdi bi sakan nasisiya ko pipikiran rakan ori panakan gupun aya pipikiran kana digad ni kalimu Allah na imbagay rakamambunan Allah bakad ni kalimu prilai Allah mismo sakan na uungkir na kasto mga sifat Allah ama kalimun paririla ugay na basta aya pipikiran kana ikalimu kau Allah nagito mambu imbagay kau Allah subhanahu wa ta'ala. Din ka pupikira itikaw pamanay kalimu ako panukadnan makapsalim betad ako pan asay din miya kalaatulan akan sagi kaw yagan akan na haram siya ko din miya lukas sagi dadabiyatan akan na di mapya na aya simbag na uway asar ka dito benar absalim betad ka betubat ka si iku Allah subhanahu wa ta'ala na ikalimu kaniyan din iprila yan nakadin sulangan akadustaan kadarwa kaan am yasubba ko diin ka kapagintaw ayat itarun wallah subhanahu wa ta'ala sangkanan al-Quran a'udhu billahi minash shaitanir rajim Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah Tiru ang kahay Muhammad kung mga ori panakan asukyap malawani aniran sumaginawiran adikano keday sa Panginam kulim wallah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a mataan aswallah na iprilayan sulang wala dosa innahu huwal ghafurur rahim mataan ayah askhanian suparirila ang makalimun kailangan na taman pansada makambelag suniyawa na gubadan tano na di tano kadaan sa Panginam kulimu rila o Allah subhanahu wa ta'ala nakatawan tano amay katubat tano na sambian tano sa mga galibak tano ang mga rarata sa mga pipya na anto na ay titarun Allah subhanahu wa ta'ala sa kanan al-Quran illa man taba wa amana wa amila amalan
فيبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. إنun tasutaw ami taubat bumiyarat yayaku min gelbek sa gelbek amapiyah nasiran man nasambian wallah sa mga karataaniran sa mga pipiyah. Aya maanan yan na liyupan ko kiprilaan rakaw Allah ko mga kadustaan sabab ko kya taubat ka nagyang ko to ang mga kadarwakaan at yawbat ka na sambian pan wallah sa mga pipiyah imbalas irka natatapas wallah na paririla ang makalimun. Ini tarundog pan wallah sang kutwa ayah وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. Nasad sa taubat kung galbak sa mapiyah namataan as kanyan na pagkataubat ko Allah sa sampur na ataw.